apa? Hah? Kayak mau bilang, "Ampung, ampung, ampung." Hah? Panas gampang, tidak. Olinya pasti kurang, oli sampingnya. Nah, 60 mili.